Hrơi kơ ƀuh pơđah amăng hrơi 3 thun A. Ơ adơi amai adơi ayŏng mơ̆ng tơlơi hơdip anai. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Markô črăn 45 truh pơ 52. Tơlơi kă phung brơi tơ ơi Markô pô mơyang čih ư ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Laih anŭn mơtam Yêsu Khua pơgŏ ƀing juăt tui đĭ sŏng nao hlâo pơ Betsaida. Kơplah gơñu pơglĕ ană plơi pla, laih lui ană plơi, Yêsu Khua nao pơ čư̆ đah mơ̆ iâu laĭ. Tơ tlam sŏng truh tŏng krah ia anai, ƀơi lŏn dŏ ha čô čan Yêsu Khua đôč. Yêsu Khua ƀuh gơñu run rai čeo tơnap, yua kơ hmâo angin pưh glaĭ. Lơ̆m mơnŭ čơdjô̆ blung, Yêsu Khua nao pơ gơñu rơbat ƀơi jơlan ia. Ñu kiăng plač nao hlâo kơ gơñu. Ƀuh ñu rơbat ƀơi jơlan ia, gơñu mĭn atâo hăng ur kraih. Yua kơ abih gơñu ƀuh Yêsu Khua hăng jing hual kơthual. Yêsu Khua pơhiăp tŏng gơñu mơtam hăng laĭ kơ gơñu: Hơĭn bĕ, Kâo pô lah. Anăm huĭ ôh. Hăng Yêsu Khua đĭ sŏng tŏng gơñu. Angin hơđong mơtam, gơñu lăng hling săk săk kơ tơngia, yua kơ gơñu ƀu hluh ôh bruă mơsih ƀañ tơpŭng, yua mơ̆ng pran jua gơñu khăng răng. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Bơni Khua Yang Adai, sa bơni Khua Yang Adai. Sĭt mơ̆n ƀing juăt tui tui Yêsu Khua tum thun laih, samơ̆ lơ̆m nao črah ia mơ̆ bưp angin pưh. Yêsu lơ̆m anŭn Yêsu ƀuh ƀing gơñu, anŭn Yêsu trŭn amăng jơlan ia rơbat pơklaih kơ gơñu. Samơ̆ ƀing gơñu ƀu kơnao kơ Yêsu Khua, laĭ atâo. Anŭn yơh amăng tơlơi hơdip ƀing juăt tui, tui tui laih. Samơ̆ ƀu thâo, anŭn Yêsu hmâo kơnăl kơ pĕ ƀañ tơpŭng kơ ƀing ñu. Laĭ kơ ƀing ñu tui anŭn. Amăng anŭn ñu ƀuh tui pơklaih khăng răng đĭ sĕk săk tơngia. Samơ̆ lơ̆m anŭn Yêsu đĭ tŏng ñu, lơ̆m angin hơđong đăn. Anŭn pran jua ñu lăng hling amăng tơlơi hơdip ƀing gơñu. Jing kơƀah đơi. Tơlơi hơdip ñu laĭ atâo, pơ ta dŏ tŏng Khua. Yêsu Khua laĭ atâo, anŭn yơh bruă ngă ta tăn. Lơ̆m ta tui đaŏ, ta kơ gơnang, gơnang nao, Yêsu Khua Khua, ƀu hmâo laĭ pô anai, laĭ pô adih. Yêsu Khua pô pơklaih, Yêsu Khua pô ngă gru kơ ƀing ta, kĕ phĭ luă gŭ, jing pơkăl yua tơlơi soh sat, tuh treh kah sar, kĕ ƀuh tơlơi soh sat ta. Samơ̆ ta kơ gơnang, anŭn Yêsu Khua laĭ hơĭn bĕ, tŏng pran jua jing hơđong. Anŭn rĭm pŏk ta lŏn ta nao, anŏ dŏ anŏ nao. Yêsu Khua pơgang. Yêsu Khua pơƀuh, rĭm bruă ta ngă, samơ̆ ta laĭ ƀu thâo, thâo krăn ôh. Thâo krăn ôh. Thâo krăn pran jua ta, yua tơ pran jua ta mơnuih. Anŭn amăng bruă ngă, amăng tơlơi hơdip kơ ta anŭn mơ̆ng ƀu thâo ngă gơ̆ng. Ƀu hmâo tơ prŏng hloh kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua prŏng. Yêsu Khua čơng čê tŭ djă tơlơi hơdip kơ anŭn. Pơnik ču kơ anŭn suaih jua kơ anŭn, ñu ƀu brơi kơ suaih jua kơ djai. Ñu ƀu brơi pơ jing djŏp anŏ mơta đe kơ anŭn. Ƀu hmâo ta kơ đaŏ hlơi hmâo kơ. Đŭt drơi djai pô kơ lĕ. Truh tha rơma tŭ. Gơnang ñu djai đaŏ hlơi hơdip lĕ, kơ tơkeng tui anŭn mơ̆n pran jua kơ kơ tui. Thâo ngă gơ̆ng, abih bang bơni kơ tơmai tơyang kơ bơni Khua Yang tơmai.